Karbi Anglong lake Sixth Schedule alongri, lasi ladak rong asar atum bisar kidar pen danglok methang ajakong do pu pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang chingki chethan ateng pensi pini arni bangso rong asar aphan kehok alo along along pajirpon longlo. Bonta Karbi Anglong pen West Karbi Anglong adangpi along bangso Karbi Anglong Autonomous Council pen rong asar kehok alo kachetangte dolang. Bangso aphuthak pini Karbi Lammet Amei asai hem along Karbi Rong Asar Amei ahin pen pherangke amei padopon. Rong asar atum aphan chongmei alo mate rong asar aphan kehok alo non malom rong along ronponbomlo. Bonta ke-ongdung rong asar atum laso chongmei alo phan pharo angbong pen phan phokep ansi longchot lang pusi pini Diphu Karbi Lammet Amei asai hem along kapadopon pherangke amei along kangnipon ahut Karbi Rong Asar Amei lamthe chepaklangpon. Lasi rong asar aphan kehok alo thangnat alam kapa-ong-e pin pen chiklo ejon angbong keron kapachetang-etji aphan Karbi Anglong Autonomous Council along bang 26 elected MAC aphan KRAA tiripi ameiphu Dhormo Sing Teron pen kongchunbang Rupen Hanse atum pen bangso pherangke amei along kachiningri padopon. Kedamtang October 21 arni Taralangso along Karbi People Hall along CEM Tuliram Ronghang alangli aning kimi pen nelitum aphan appointment pangchenglo. Pangchengdet pen non an chiklo jonni laso silo jo. Puvoiphit sitame penang an a-constituency along abangke appointment non anta kelepi dolang, kepipi dolang lasi. Kelele pin a-constituency a-MAC atum Karbi rong asar atum aphan labangso appointment keron serangji aphansi pini nang labangso nang pini amei pen labangso media pen pachinilo. MAC akhei atum aphan pini constituency tin MAC akhei atum aphan ta chiningrilo. Lapen CEM Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang aphan ta alangtum aphan ta chiningrilo. Je labangso appointment ahok ahak nelitum aphan nangpajir serap, nelitum labangso Karbi Traditional Village Court aphuthak nelitum ke practice longji aphan, jakong chelongji aphan nelitum aphan kit ahok ahak pulo tangte nelitum aphan nangpi serapji aphansi pini nelitum Karbi Rong Asar Amei tiripi ahin pen chingrum amei pini dolo, doponlo, dodet pen lasi nangtum aphan pini media ahin pen ta pachinilo. Karbi Rong Asar Amei atum jury members lapen vice chairman bangphu kangvai nangji ta dolang. Bonta laso alo keron kachetang-et-edet ajok anghoi kangvaiji aphan kesung do. Lasi prapjin pen laso alo keron kapachetang-etji aphan chiningri padopon. Itum ningkan isi amei doji, labangke itum Thiripu tarik 11 lapen 11 si nelitum pedoji. Halabangso arni Karbi Rong Asar atum do-an sitame labangso arni chojun choku adam asar kartap Karbi sitame halabangso arni tarik 10 lapen tarik 11 arni abang dodepin ra ilitum la Karbi Rong Asar akam lo lata, lata isi ningkan asek amei lo pu chehoksi labangso arni joike joivan pen halabangso arni pachunji aphan kadokave Karbi Anglong adangpi Karbi Rong Asar atum aphan ta nelitum pini labangso amei ahin pen nangtum media atum ahin ahoi pen nangtum aphan, nangtum aphan chiningri tarik krimilo. Karbi Rong Asar Amei ningkan esek amei pisitame non kevangji Thiripu achiklo niphai 10 pen niphai 11 an arni Nilip Chokihola havar along padoponji. Lasi bangso ahut rong asar do-an kachetongdun-etji aphan sitame pherangke amei along pen kachiningri padopon. News report Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.